Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin, tunia hi Moreh thilsohna chunga hi Kukiten ihet diuva pha ahilouva ahile point jat chom chom ho hin seiu hitin. Ajeh chu tuletua hi Moreh mun kiti hi, Moreh kitina mun hi Manipur keu ahipon, India a dinga jong trade center khat ahin. Ihet themna diuvin neokhat example gasei leu hen. Hiche a side langa hi thil kajihna hi gave leu chun, hiche India map ahitai ti taute. Hiche side langa hi gave leu chun Pakistan um ahin, Pakistan toh jong khuti tah a India hi kitoh lou ahin. Alangkhatna Arunachal langa hi gave leu chun China toh ki border kit ahin. Ahinla China toh jong hin khuti tah a friendly kihilou ahi kit in. Hijeh a chu anoi langa igave nai le asih langa hi Burma ahin. Hiche Burma toh ikimatnau hi international border khat ahin. Hiche lai bou hi India a dinga jong mun poimo tah chule hiche Moreh gamsung hi eihon itoupha uva, eihon inahsah lou jeh uva hi city soh lou ahin. Masanga Meitei hon ana toupha uhen lang hoitah a amaho thuneina hihen lang le lentah ana so diu ahitai. Ahinla eiho ina mitmo u ham ahilouleh ina nahsah lou jeh u ti ding ham. Hiche jeh a hi eiho ihat jeh uva hi Meitei hon jong a develop na thei ding project jat chom chom mu theina ho jong hi ana nahsah lou uva ahita chu ana koi jeh uva hi imacha lou thei a hi um ahin, hijongle tuletua hi Meitei ho hin eiho Manipur gamsunga hi mun thum hoitah a hi amaho hin target abol uve ti chu. Hiche mun thum ho hi eiho area sunga um kit chu. Kuki chate itamna lah mun ho a um kit ahin, hijeh a hi amaho hin tuletua hiche mun thum ho hi lahna thei tei dinga hi tohmun agong jing uvin, amun amun a hi plan agong jing uve ti ahin. Akhatna a chu ipi ham tile tua Moreh itinau mun hi ahin, anina a chu Thangching kitina, Thangjing atiuva, amahon, eihon Thangting itiuva, hiche lai mun hi ahin, athumna a chu ahile Koubru lhang, hiche mun thum ho hi tuletua Meitei ho hin atup pen u ahi. Hiche Moreh hi ti tengle chun business lang hihen lang international trade lang hijongle apoimo pen mun kilem tah khat mun ahi jeh a hi amahon atup mu ahin, aban le hiche lhang teni hi iti tengle chun amaho a history dan dungjui uva chu Pathen hung kipatna, Pathen ahouna lhang u ahi ti jeh a hi amahon hiche lai mun teni jong hi nasatah a eiho gam a kona hi lahpehna ding hi tohgon hi anei jing uve ti ahin, ahinla eiho touphana mun ho ahi jeh a hi amaho dinga jong thakhat a gahmo lah jeng ding hi ajo lou ahin, chule amasa a jong hiche Thangting lhanga jong cross ho ina phu ho jong hi tuchan geiya hi amaho hin asuhmangna thei ding ahilouleh illegal ahi theina ding lampi hi angaito jing u ahin, hijongle eiho gamsung ahi jeh a hi imacha asei theilou ahin, hichea jong hi amaho hin project tampi anei nalai uve ti ho chu neocha iga het thei diuva in seiu ahin, tuhin i topic uva galut leu hen. Hiche lai hi gave leu hen, tu chunga Moreh thilsohna a police officer khat ana kikaplihna chunga hi eihon ibolkhel khat umin da um lheh jengin, ahinla hichea hi akit tengle vang ibolkhel kit talou diuva jong ihung kitem uvin, ibolkhel pen u chu ipi ham ti ahile, hichea hi mi khat bou ina thau hi ibolkhel u ahi. Abona kithat jou jeng hen lang hile chun alangkhat a ithip jeng diu ahin, khat bou ina thapeh jeh uva hi tua hi amaho hin hiche sanga khoh joh a hi sepai ho ahin tollut uve tia hi mu ahin, apansatna thei ding bep hi iga bolpeh uvin ahile, hichea hi amahon pan ahin la thah kit uve ti ahin, hijongle hichea ilunglha lou diu ahi. Ijat chu hung jongle igamsunga hung lut ahin, inop nini le ichaidoh kit thei u ahin, Hiche tobang thilsoh ho a jong hi amaho hin sih neina, lang neina tampi anei in, hijeh a chu a CM pau jeng jong hi Meitei CM kiti ji ahi. Ajeh chu Chief Minister khat, Manipur a dinga Chief Minister khat hihen lang hile chun Kuki boina jong ahet ding, Naga boina jong ahet ding, Meitei boina jong ahet ding ahin, tua hi Meitei bou aboi teng le ama hin thuseina ahin nei ji e ti ahin, chuvai ga ve leu chun. Hiche hi Meitei ahin, hichepa hi Meitei ho ahin kithat ahitan, aban le hichepa thina chungchanga hi Meitei CM pa Biren pa hin, Biren kiti pa hin, hitia chu comment jat chom chom hi ahin bol e ti ahin, Twitter ho vela jong chu hiche thilsohna chunga hi alunghempina thu ho jong asei in. Ahinla eiho langa officer athi a, apanmun neo jo jongle, a state government mi khat ahin, ama keu ahipoi, Saikul langa jong khatvei a jong chu, aboi, akikaplih khat jong aumin, officer khat. Hiche jong chu eiho mi ahin. Ahinla hiche chunga hi aman imacha seilou a thipbeh a aum a. Ahinla amaho mi ahung thi tengle hiche tobanga akam ahin keh ji ahile chun, hichea kona jong hi ichan geiya hiche Biren Singh Meitei CM, eisan CM pa hin ichan geiya Meitei ho apanpi am ti jong hi ihet thei u ahi. Hijeh a chu eimi ho ikichih thei u angaiyin, Kuki ten thil ibol teng ule, ama hin eiho dinga thil phachom tahtah hin sei jongle, hichea vang hi thang ikikampi ahi ti hi ihetdoh u ngai ahi. Mi khat chun mi khat koma hi thil adoi angai aum tengle, ga kinahpi a, ga kilah ji lou ahi. Aga hou phat ding, aga sei phat ding, ahilou vaile anehdoh theina ding chu pan alah ngai ahin. Hiche tobanga chu tua hi Meitei CM Biren Singh jong hin Kuki chate chunga hi ichan ham khat a hi pan alah a, phat masa news a hung kiso ho jong chu imu diu ahin, NGO chungchanga, ITLF in jong, apom louna, ahiloule ademna jat chom chom ho jong ana seina ho chu imu diu ahin. Thingtang mi ho mina hi, thinglhang mi ho mina hi, Meitei CM pa hin sum nehdoh theina ding, center a kona sum nehdoh theina ding hi tohgon anei jing e ti ho jong chu imu ahin. Hijeh a chu hiche ho themthem a hi amaho hin pan alah jing u ahi jeh a chu tua hi ingainep lou diu, thil kibol ho jouse tua jong hi, Moreh khopi sunga jong hi ga ve leu chun mun jat chom chom a hi commando hile, MR hile, IRB hile, BSF ho hile, hitia chu kipunkhom uva mun tina hi Assam Rifle ho toh hin operation abol uve ti jong hi mu ahin. Hichea combined team in operation abol hi ipi bola abol ham, hichea hi Kuki ho bou kium a, ipi bola ahin bol thei u ham, ahiloule ipi bola amaho thunoiya i um nalai u ham ti jong hi kigeldoh phat ahi. Aban le hichea news a hung kisona chu Moreh market na hi mi 44 lang ana man uve ti ahin. Agin chat chat hi amo mat nauva, hitia chu aphu lah theina dinga hi pan alah jing u ahin. Hiche alah nauva jong hi Burmese ho ajauve ti ho jong hi mu ahin, Burma ho jong ajauve ti ahin. Ahile hiche ho jong hi ipi bola news a koi khel khel ham ti ahile, eiho hi Burma a kona Manipur gamsunga hung jamlutna, Burma a kona Manipur a hung jamlut ho hin gal abol ahi ti chu Meitei ho hin. Hitia chu asei u ahin, international het dinga hi, vannoi leiset het dinga hi amaho hin hiche tobanga hi akoi langa hi thu asei u ahin. Ahile hiche ho aphotchet theina dinga chu tuchung kimatna a jong hi Burma ho jong akimat tha e tia aso kit nau jong hi hiche hi ahin. Ajeh chu mi jousen kihe ahi. Hiche Moreh khopi sunga hi, Moreh khopi sung le Namphalong ti, hiche Burma langa Namphalong kitina bazar masanga chu, Burma gam ana boi masanga chu hiche lai mun ho a hi India mi alut nom ahile free a lut thei, Burma mi jong Moreh a hung lut nom le free a lut thei. Ahinla pung 5 kah a akinungle kit diu ti ahin. Hiche tobang kilolna ho hi international rule a ana um a, hiche dungjuia chu Burma mi ho jong Moreh sunga hi anom tah a che ahiuvin. Ahinla tu chunga hi amahon hiche ho jong aga mat khelkhel uva, news a min ahin phonlat khelkhel jong hi ihet diu khat chu hiche ho jong hi politics ahi sohkei ti hi iga het thei diuva in seiu ahin, tuletu a hi Meitei ho hin agam u hi avet uva ahile neo asah mong mong u ahitan, boi ahitau. Eihon alen jo ikilah tauvin, adang se hi tua hi Manipur Naga hon jong ahin lah be diuva hi um ahin, tua jong hi internet ban ahin, Manipur gamsunga internet kibanna hi ni 100 val jen hita chu hung kiban ahitan, hiche ho hi international rule toh jong kikal ahin, ajeh chu tua hi digital life ahitan, digital khang ahitan. Hiche digital khang a hiche tobang ban akibol jing ahile chun iti sum kihol a, iti min na atoh ding ham tia hi mi tampi chun ni 30 jong ahin bon uva ahile ichan ham khat na hi kiphinna anei jiu ahin. Hiche chu Meitei CM pa hi Ukhrul a agache chunga chu ama hin ana kitepna chu ahile internet jong gangtah a hung kilha ding ahitai ti ahin. Ajeh chu hichea Manipur Naga ho sese kipunkhom uva, Manipur gamsunga abona internet nalha lou diuva hijongle Manipur Naga umna ho hi hin lhapeh uvin, akhuti louva ahile kiphinna kipan ding ahi tia hi ana seiu ahin. Ahinla Meitei CM pa Ukhrul a agache a chu ama hin chomlou kah a internet ho jong hung kilha vah ding ahitai tia agalhep lungdam ahin, nikho ana tep ahin, hiche a nikho tep ho jong hi tua hi hung val ahitan, ahinla tuchan geiya hi Meitei CM internet neipa hin tuchan geiya alhadoh lou jeh in tua hi Tamenglong langa Naga ho hin akham kit tauvin, National Highway jong hi internet ahung kilhadoh tokah in kilhapeh lou ding ahitai, kilhasoh lou ding, economic blockade kibol ding ahi tia jong hi amaho hin thuphon ana nei tauve ti ahin, ahinla Manipur government hin tua hi November nisim 5 ni chan geiya hi kikhah ding ahi tia hi official tah a phondohna ana nei ahin, hijongle hiche jong hi extend ahin bol kit maithei u ahin, hijeh a chu Tamenglong langa Kabui ho hin tua hi internet ahung tokah a National Highway a hi economic blockade kakoi diu ahi tia hi phondohna anei uvin, highway ho jong hi block abol pan tauve ti ahin. Akhuti ahile chun tua hi Meitei ho hin ichan seiu hen lang, thinglhang mi le thinglhang mi suhtona dinga hi pan la jing jongleu, hichea hi thinglhang mi ho hi phat khat le hung kipunkhom ding, amahon agam u neo asah le alet thu um talouvin, agam neocha khat 700 square kilometer a hi cheng diu ahi ti hi iga het theina diuva tunia hi in seiu ahin, aban le tuni ka nam mipiten ihet diuva point jat chom chom ibol khel ho hi ga ve leu hen. Hichea hi point nga ahung kikoi in, hiche point nga ho hi aban neicha in neocha cha in ga ve leu hen. Hiche point nga ho hi amasapen a hi Moreh ti ahin, hiche Moreh chungchang ga sei leu. Moreh aboina hi ipi jeh a Moreh hi boi jing nalai ham? Moreh sunga hi ipi bola curfew kikoi jing thei nalai ham ti ahile, hichea hi Meitei police ho aum jeh ahi. Meitei ho police aum jeh a hi Moreh hi boi ahin. Ahinla hiche Moreh a kona hi police ho hi, Meitei police ho, commando ho hi kiladoh hen lang hile chun hichea hi aboina ho jouse thip jeng ding, mi jouse normal tah a hing thei diu, aban le bazar jong nomtah a kai thei diu, school chapang ho jong nomtah a kai thei diu ahi. Ahinla hiche hi kimix nalai ahi jeh a hi Meitei police ho aum jeh a hitia hi boi jing ahi. Masanga ihet diu ahin, Imphal khopi sunga jong eiho mi Kuki ho neocha i um sung uva, New Lambulane a eimi ho neocha um jeh a jong chu ichan ham khat hi aphat chenga amahon attack ana bol uva, hiche Kuki ten abol ahi tia hi aphat chenga abol u ahin, ahinla i hung potdoh thin phat uva, hung kisuhtheng phat uva, tua khu thip mang kei ahin, hiche ahithei ahile, Moreh langa Kuki Inpi hihen, ahilou ahile HTC ho in, amaho in pan lau hen lang government henga hi hoitah a sei u hen lang hiche Moreh boina hi, mipi boina ahipon, police ho um jeh a boi ahi ti hi hoitah a explain bolpeh u hen lang government henga hoitah a sei u hen lang hile, hichea hi police ho alahdoh uva ahile chun Moreh boina hi aitih laiya jong thip ding ahi. Ahinla alahdoh lou uva tua hi ahung kitol be kit uva ahile boina san be hen tina tobang ahin, hijeh a chu Moreh boina jong hi tua hi masanga sanga hung khoh jo ding ahi. Ajeh chu thal nei ngen hung lut u ahin, hiche thal nei ngen hung lut ho jong hi police tahtah hinam ahilouleh police ID asempeh uva ahin sol lut u ham ti ho jong hi kihechen lou ahi. Ajeh chu, tu janhi la a jong sepai ho police kahiuve tia hung kitol ho, athal choi ho jong chu ivet na ahile chun uniform kivan lou jong tampi um ahi. Hijeh a chu ahithei ahile tu le tua Meitei ho hin policy jat chom chom agon masanga hi eimi lamkai Moreh langa Tengnoupal District sunga lamkai ho hin hoitah a government henga sei hen lang police hi ladoh jeng uleh hichea hi Moreh boina hi hung thip thei bep ding ahi. Ahuti louva ahile hichea hi boina hung um jing ding ahi. Ahinla Moreh a hi police kikoi hen lang le ipi asetna um ham iti ahile tu chunga anatoh ho chu imu diu ahi. Meitei police hon Kukite suhminsetna dinga hi pan ala jing uvin, Burma mi ho aman uvin, hiche ho hi Kuki ho ahiuve, ahilouleh Kuki ho toh kitho a hiche ho hin pan ala uva, police ho attack abol u ahi ti ho chan geiya hi mun jat chom chom a thihse lo ho pou chu amahon drugs bol ahi, ahilouva ahile, Kuki hon hiche tobanga hi na atoh u ahi tia hi thuso ho ana nei u ahi. Hijeh a chu eiho suhminsetna dinga Meitei police ho hin na ijat ham khat ahin toh ahitan, hijeh a chu tu chunga khat ahung kikaplihna a ibol khel uve kati chu. Abona chu kikaplih jeng jou hen lang hile vang chu thip jeng ding ahin, khat bou in akap khah jeh uva chu tua hi amaho pansatna thei bep ma na kitong kha ahi ti chu ahin. Meitei te hin ichung uva pan alah dan ho gah ve leu hen, eiho imi isa ijat ham khat kithat ta, melse tah a khopi sunga uicha ahcha tobanga lampam a kithatna hita chu amo vet leu. Ahinla hiche ho chungchanga inquiry ima umlou, CBI inquiry jong umlou, ahilouleh NIA in jong imacha seilou. Ahinla amaho mi ni, chapang student mi ni ahuh hon jeh a kijam lhon a, ahing ham, athi ham jong kihelou, hoilai pen a kijam u ham ti jong kihelou, hoilai pen a thi ham ahilouleh hoilai pen a che u ham ti jong kihelou, hiche hi athi ahi tia kiphinna amo nei uva. Hiche along jong kimulou, atahsa jong kimulou, kon atha ham ti jong a proof imacha jong neilou uva. Hiche tobanga ichung uva action jat chom chom alah thei uva ahile, Meitei ho lunggel hi Kuki chate a dingin apha tapoi ti chu hichea kona jong het ahi. Government dan dungjuia chu amithi jong umlou, along jong kimulou, ahilouva ahile a proof, a video, a clip neocha jong kimulou. Hichea athi ham ahing ham jong kihelouva, hiche tobanga action kila ho hi dan dungjuia chu hitheilou ahi. Ahinla tuchung Meitei ho thilbol dan aphatlou dan dan hichea kona jong hi imu thei u ahin. Along jong kimulou, ahing ham athi ham jong kihelou. Hiche tua amat ho hi phat khat le hiche teni pi hi mun khat a hung dohdoh hen lang, hung kimudoh hen lang hile, ichung uva hi ngaidam athumna diu em, thum kit lou diu ahi. Hijeh a chu hiche chungchanga jong hi chihthei ngai ahi. Indian government la ngolna ma hichea hi athi ahing ti jong kihelouva. Hita chu community khat chunga action alah jeng u jong hi thil dihlou tah ahi ti chu iga het theina diuva point thumna hung kikoi ahin, a point lina hi ahile, eimi ten inmun joh a kitet tho kit ta ti ahin. Hichea hi Tulai social media jat chom chom a i vet nai le, gam hibanga boi a, i gam huhdohna ding ahilouleh i gam kehlet bena dinga volunteer kisem a, hoitah a pan kila a, alangkhat langa a in kijoh a, anop jat jat ama nasah uva, mun jat chom chom a nahin post uva. Hiche lai mun a hi in kajoh e, hiche lai mun a hi in mun kajoh e tia thang jing a i bol jiu va, i jahcha lou ham, hiche tobang pi hi Meitei hon hin mudoh kit u hen lang le, itobanga i hin sei diu ham, ijeh a chu ahithei ahile, tu le tu a hi cheng khat na na in mun chu joh jongle chu koima na choh lou ding ahi. Ajeh chu kiboi ahi, mi jouse sum a hahsa ahi, ahinla, nahin tahdoh ho, lakh 60, lakh 70 a in toh nahin tahdoh ho. Hiche ho tobang chu koi na kichoh mong mong inte tia na tahsan uva nan tahdoh jiu ham. Nangin na deilou chu mi a ding, midang dinga jong na deisah lou ding ahi. Hiche i hin dan ho, i kikhel tokah uva hi, i gamsung u khangtou lou ding ahi. Na in mun na joh sanga chu, hiche lai a hi ka in mun a um in, hijeh a chu ken jong pan lange tia, pan na lah joh ding ahi. A nang na jamdoh keu hita louvin na in mun chan geiya jong, na hin nung joh kit got ho jong hi, jachat um tah ahi. Tua hiche ho jong hi lamkai hon ahithei ahile, kham u hitin, a in mun joh ho, ama achen lou va ahile, a in mun jong chu lahpeh jeng ding ahi. Hiche tobang ho hi jachat um tah ahi. I nam sung uva, hibanga kiboi a, i gam i nam a dinga, i thisan phal ngam a kipang a, in mun hung kijoh, ahilouleh in hung kijoh, a in toh, a in mun toh hung kijoh tha tina lai. Hiche ho hi ahithei ahile, ka nam mite ho ngau hitin, vel bol taute ti hi ka seinom in ahi. Achaina pen a hi ahile, Kim thuphon ahin. Kim in hiche va hi thu aphon ho hi, adang point ho jouse chu ahoi soh kei nai. Ahinla, hiche point gupna a hi gah ve leu chun, tu chunga Biren natoh jeh a, hiche va hi kikham a, Saikul lang ahin, Churachandpur lang ahin, Lamka lang ahin, kikham ahin, ahinla tua hi Kuki Inpi in hiche tobang phatsahna ahin nei kit, hiche Kuki Inpi lamkaina ahi, tia hung kisei kit ho hi i vet nai le vang, dei a um mo lheh jengin, ajeh chu hiche va hi eiho i changa akihing jou poi, ahilou va ahile, keiho bouvin kakibol thei pouve ti a proof na tobang ahin, hithei hen lang hile hiche Kim in bol da hen lang, itiham khat na ka nam mipi achenna ding, agihna ding helouva lungset aum e ti ahile, pan la hen, pan la hen lang Kim in hiche in phohpuh neocha cha hijongle sahpeh jo leu hen. Hiche va hi i min phatnau hung hi jo ding, mi eijana jong hi ding ahin, ahinla tua hi government a kona i kilah uva, hita chu state government in in sahpeh a, state government panlahna jal a i khosah thei uva ahile chun, aban ban a akhut ahin lhun lut kit diu ahi. Hijeh a chu ahithei ahile, tu le tu a hi Meitei le Kuki hi akitan tahen ti ahi. Kijopmatna jouse hi tanboh ding, kitohkhah talou ding ti ahi. Ahinla hiche va Kim thuphonna a, point gupna a, ana seina a hi ahile, tua hi Kuki ten jong Meitei government hi kapom jing nalai uve ti a hi akilah in, hijeh a chu ahithei ahile hiche vang hi bol da leu hen phante ti vang chu neokhat suggestion i ga bol thei u ahin, i sei jeh a chu hi ponte tina jong ahi deh poi, hijongle ka nam mite ho i chih thei u ngai ahi. Hiche ho i bol uva ahile, min i jun i thah a, i jun i thah thah teng le, achaina teng le e jong apot e ti ahin. Hiche jeh a chu tua hi amahon, hiche va hi eihon accept i bol uva ahile, akit teng le hiche sanga khoh jo thil khat ahin bol kit diu. Chong chu i accept u ngai ahi. Ajeh chu, amasa i accept phat uva chu, a second jong chu i accept teitei hung ngaina, compulsory thil hung um thei ahi. Hijeh a chu i kichih thei u angai in, gamsung kivaihopna, achoma administration kipoh ding i ti uva ahile, hita hi eima organization khat bou bou in thutanna mo nei nei a, ahilouleh i nampi phatsah ham phatsah lou ham ti don louva, thulhuhna imo nei uva ahile, eiho jong ihung kitoh sot lou diu ahi ti chu neocha iga seisa u ahin, hiche chan chu neokhat Moreh thilsohna chungchang le hichea kona thil point ijat ham khat ga suhdih ding dan ho iga kihil theinau hiche chan chu ahin, ihetthem soh kei diu tahsan in, koima vetdan a ahilou le koima noisena kisei ahipon, inam khantouna ding le igamsung phattheina dinga hiche hung kisem ji ahin, hijeh a chu seikhel seival um le kingaidam u hitin, tuni Kuki Channel vejouse naboncha chung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phattheina boh jing tauhen.